Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat rakan lôn bandum nyang na bansigom Aceh dan nyang na di luwa nanggroe Aceh. Peue mantong nyang ka lheueh lôn sampaikan, baik melalui bahasa Aceh ataupun bahasa Indonesia ataupun bahasa Melayu, nibak live streaming lôn tuan bak FB dan bak YouTube, beutujuan nakeuh sayang keu ureuëng droen, lôn peuingat supaya bék meuramah. Silakan neulakukan perjuangan apapun demi Aceh. Lôn secara pribadi lôn dukung, hana masalah ngon lôn, bék salah paham. Tapi nyang peureulée lôn peuingat bak ureuëng droeneuh, sipeue sagai, nyang bék neupeurôh Syeki independen ataupun presiden GAM independen, presiden Aceh nyang mengaku droe presiden, bék neupeurôh. Karena nyan beutôi-beutôi peunyakét. Nah, itu bék droeneuh keucewa ataupun meunyeusal dudoe. Silakan neubeujuang, neupeubuet peue nyang mungken nyang meuuntông keu bansa Aceh, keu nanggroe Aceh, keu agama, silakan. Lôn, lôn dukung. Ma lôn peuingat nyang bék neupeurôh Syeki ataupun Syufani Usman asal Laweueng. Nyan peunyakét 100 persen, kon fitnah, peunyakét. Kan doh peunyakét? Ha, bék enteuk habéh cerita ka keucewa lom dudoe. Jadi silakan dilanjut. Peue mantong. Nyang penting beumuntông keu Aceh, bék tameupake sabe-sabe keudroe teuh, bék terkontaminasi dengan video-video bangai nyang disampaikan lé Syeki Presiden Independen halusinasi padub-padub uroe nyang ka u likot. Selamat berjuang keu rakan-rakan nyang di luwa nanggroe dan bahkan nyang na di, khusus nyang na di Kanada, di Denmark. Silakan berjuang. Hana meuteun ngon lôn, bék neupike lôn ureuëng anti ureuëng droe, hana anti. Lôn anti provokator. Nyang lôn hadang, nyang lôn lawan, nyang lôn protes nakeuh fitnah-fitnah nyang disampaikan lé Syeki Independen ataupun Usman Syufani. Nyan politik bangai, politik mita panggong, politik mita péng grik ataupun jipreh respon dari pemerintah pusat supaya nak jikheun lé pemerintah pusat jih berpengaruh di Aceh. Ternyata hana pengaruh sapeue. Jadi jih mita perhatian, cari perhatian. Maka hati-hati ureuëng droe nyang na di luwa. Neutanyong-tanyong keunoe nanggroe meunyoe neuneuk musyawarah sipeue-peue, neuneuk peulaku sipeue-peue. Bék neutanyong bak si Syeki Independen. Ijih di Jakarta tinggai. Di Jakarta, diwoe dari Australia, Jakarta. Jameun-jameun cok parkir dan parkir di Pasar Minggu. Nyoe ka hebat, ka meuturi ngon pejabat-pejabat di Jakarta, sehingga ka dipeuralat jih dan jih dimeungaku droe GAM, tapi nyang beutôi jih kon GAM. Peunyakét. Maka jih hati-hati rakan, lôn hana tujuan laén, nakeuh sayang keu ureuëng droe supaya bék meuramah, bék sampai keujadian lagée keujadian nyang ka u likot. Gerak berjuang, silakan berjuang sama-sama, dipeugah lé Syeki. Ternyata ijih na iteurimong peurintah pat laén. Jadi lagée nyan rakan-rakan, peue nyang ipeugah bék neupatéh, jih bah meunan keudeh tanggap laju asée droe kapai hana peungaroh sapeue pih. Jadi anjing menggonggong kafilah berlalu. Selamat berjuang keu ureuëng droe mandum. Saleuem dari Aceh, dari lôn tuan Imran Pasé, sinoe di nanggroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.